Раҫҫей команди хальлӗхе малта. Пӗтӗм тӗнчери универсиадӑн пӗрремӗш кунӗсем пирӗн спортсменсемшӗн ӑнӑҫлӑ пулчӗҫ. Ахӑртнех, ӑмӑртусем тӑван ҫӗршывра пулни те пулӑшать. Команда пухмачне чӑваш спортсменӗ те пуянлатма пулӑшрӗ. Алина Прокопьева 10 000 метра чупса кӗмӗл ҫӗнсе илчӗ. Универсиада 27 спорт тӗсне кӗртнӗ. Пиллӗкӗшӗпе тупӑшу пӗрремӗш хут пулать. Пурӗ Хусанти вӑйӑсенче медальсен 351 комплектне выляттарӗҫ. Универсиадӑна 162 ҫӗршывран спортсменсем килнӗ. Раҫҫей команди чи йышли, унта 663 ҫын. Вӗсенчен 17-шӗ Олимп чемпионӗ. Раҫҫей чысне сакӑр чӑваш спортсменӗ хӳтӗлет. Пирӗн ентешсенчен ӗнер Алина Прокопьевӑпа Наталья Пучкова 10 000 метрлӑ дистанцире тупӑшрӗҫ. Алина финиша иккӗмӗш, Наталья пиллӗкмӗш вырӑн йышӑннӑ. Каярахпа ӑмӑрту мӗнле иртни пирки спортсменсем пресс-конференцире каласа пачӗҫ. Сывлӑш температури пысӑк пулнӑран трасса ҫинче йывӑр килнӗ. Ӑмӑрту пуҫламӑшӗнчех Наталья Пучковӑпа Раҫҫей командинчи тепӗр спортсмен Наталья Леонтьева мала тухнӑ. Алина Прокопьева варринче пынӑ. Ултӑ километр хыҫа юлсан чӑваш хӗрӗ хӑвӑртлӑхне ӳстернӗ. Прокопьевӑн 22 ҫулхи яппун чемпионкине Аика Сузукине парӑнтарма вӑйӗ ҫитмен. Алина финиша 33 минут та 90 ҫеккунтран иккӗмӗш ҫитнӗ. Пӑхӑр медале Майи Цуда илнӗ, вӑл та яппун командинче. Паянхи кӗмӗл медаль Алинӑн маншӑн питӗ чаплӑ тесе шутласшӑн. Мӗншӗн тесессӗн ку паянхи пӗрремӗш кун ҫӑмӑл атлетсем ҫак ӑмӑртусене ирттерсе пыраҫҫӗ. Ҫавӑн майпе пирӗн Чӑваш Ен хӗрачи кӗмӗл медаль ҫӗнсе илни маншӑн питӗ лайӑх тесе шутлатӑп. Ӑна сунасшӑн малалла та лайӑхрах ӑмӑртусенче результатсем кӑтарттӑр. Унӑн пуласлӑхӗ тата ҫӳлеллех ҫӗкленсе пытӑр. Алина Прокопьевӑпа Наталья Пучкова июлӗн 12-мӗшӗнче марафонра тупӑшӗҫ. Июлӗн 10-мӗшӗнче Вера Соколова, Марина Пандакова, Ирина Юманова 20 ҫухрӑмлӑ дистанцие парӑнтарӗҫ. Ҫак кунах Лондонри Олимпиадӑна хутшӑннӑ Кристина Савицкая ҫичӗ енлӗ тупӑшӑва хутшӑнӗ. Шупашкар хӗрӗ Екатерина Краснова июлӗн 14-мӗшӗнче кӗрешӳ кавирӗ ҫине тухӗ. Хусанта ӗҫлекен пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ ӑмӑртусене сӑнаса тӑрӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Анастасия Алексеева, Николай Яковлев.